Pero beda. Ilitum ke technically langdamlo pulote non modern gym along pusitame ilitum ason ason electronic device pen chenglok di, ason ason kekat ajaton pu non kirung ajaton pu dumbbell pen chenglok, deadlift a-machine pen chenglok di, cycling a-machine pen gym along tika ason tin modern facilities longlaplo. Sitame kedukdet keboidet hariso ejang atum ke konat penlo la alanglitum gym dunpo. Anke non ason ason nelitum kedo abangke Jengkha, Bamon, Phangcho arong. Pulote kepaphihup arong ta lata isi lo Jengkha havar pen ke. Pen ladak ke nonsi meri hingpin ta dolang lapen ahem arit mokha ta lapulo hako tenglang. Lapen ladak ke tovar ta non anta poka kalilang. Same ladak ariso lo alangli ke Sonjit abang lo. Latum korte te banghini di alangli langtha isi desi jugar pu ya lo lake. Normally ilitum gym along ke lahai ke ingchin a-frame doji, ason ason dak meter doji di. Tame alangli ke jo mena si laphan ke kopisi pupo? Laphan ha. Labang ke chin up keklem adim lo labang ke. Oh. La ring vung adim lo. Oh. Konat pensi laso idea kevanlo? Labang ke la non pamu system keklem abang China hala di kechang. Di kechang. Keklem asonsi charlidunlo hala video theklong loksi. Nemethang charlidunlo labang. Methangsi charlidunlo di. Oh, labang ke la lang lasonsi abang lang dak pensi pusoksi balting along akeng abang ke akeng hongni abang daksi pu pavekpo anke pu di, komantu pensi laso keklemlo? Laso keklem abang ningkan thom dolo lahai kacharli. Kam keklem abang la Facebook along la kakhuli do ningkan thom dolo laso Facebook kakhuli abang lahai charli ta. Oh, alang abody langtha jo adungan abang me cameraman abody langtha. Jo. Jo body langtha. Wow, di, Jackie Chan ateng lo. Jet Li ateng lo labang ke ko-an lo, ko-an pack pulo. Two pack lo di. Kalang. Bang eight pack, nine pack pu dodun mati la di. Alangtum bang non ningkan kethom si exercise lason loksi desi exercise lo amatsi a-body structure ta gym along kedun ateng lo. Tame alake alangli ke chek kethu loksi penang an a-body ke cheselam lo di, chek thupik. Oh, chek thu. Oh. La hem la kecho jun pen kedang lo lahai kiri. Oh. Aphan arnivang lason chek kethu, lason kam klem lok lo. Ahut par la hem nangnelo pulote ladak lahai along la practice po la gym vungpo lahai lo. Oh. No. Labang methangsi chomlai lo thengpi po ju amat. Oh, jo lang. Thengpi pensi selam di guys jo. Langme-o ma di. Jo amena si bang di. Thengpi dumbbell pu ta puno lo labang ke koson dong alang amen ke amen lake nang mena si chi-ir nangkok. Labang amen, Ini Teron asor amen do-i bo. Do-i. Oh. Lake ne ke-ir alam. Oh, lason thengpi. Oh. Kemai bang la monai lo pulote eri keng chirung lahai. Oh. Practice adim lahai ta me-o pu pusi semar dale. Konat pensi idea vanlo lake? La idea bang la mobile along, Facebook along ason bang atum keklem klem lang me pusi methang kaning hangdun phak ma. Mat semar den. To. Jo lang di. To. Oh, wow. Jo lang. Jo. Jo. La angsi mukha langtha. Arap pi pu pen lang achon angsi mukha langtha. Bor veng ateng. Oh. Lak o. Lak o. Te la angsong chirung bang eh. La angsong chirung bang ha. Oh, to bor tha. Lak o di. Ne ta inggi vangdun phrup lo jo. Pado ver choklo bo. Oh, pado ver choklo. Dei ho. All the best. Yo. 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 Ibang ardi 55 kg chorcha galo jo. Wow. Non labang kopilo paklang ke? Labang ke phasi, chipi system si klempo ma la alomso a second, 5 second ko-an do-un si sapso la Karbi Anglong arat atum aphan palang pusi neli dak klem. Nang pensi ke chek kelong laso idea ke? Laso idea abang la hala Indian Army atum lason commando atum ta klem klem. Oh. Mara lasi atum dodun un muni pusi ke try lo mat prang prang try bomlo. Solo emang langnon ni bo. Oh, emang langnon ni thangta. Tonte. Jo, la, cameraman sapu adungan pen paklang tha. Oh, lasonsi bang abip long. Abip long hedi. Oh, jo. Jo. Jo lang. Jo. Jo. Lapu korte abang ke lake Ronjit abang lo. Ronjit Teron abang lo. Pamu abang ke akibi abang lo, Sonjit Teron, labang ke akleng Ronjit Teron. Non abang ke Ronjit Teron ahem si dolo, pamu abang ke Sonjit Teron. Te latum ke korte banghini arji ta isinat. Di exercise mukha stand sitame prekjek, prekjek, phere meme. Di kai ilitum theklongle. Ilitum gym along ke theklongle he, gym along exercise mukha. Tame lake ke technically si klem nangkok di. Hala gym a-master kopima kethan laso ateng pensi la tame alanglitum abang ke isi hako exercise, Jackie Chan a-film along, lamarjan ason, Bruce Lee exercise ason di, hako ke gym avedet lang mati di, alanglitum ke kopine kirung tap, thengpi angsong pen kechon tap, langroi langjeng kepar ta exercise, ason, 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 desi exercise. Si lason abang ke non abang ke alang abang pilo kevi ke? La saiger mane iso pen phir kiri along koilok korlok pu pi alo non abang. Ma mentu pensi lason kekor kecharli lo. La, arding lo ning, pining pen, ningkan thom lo, pining pen ane. Te la ihum a-cycle, a-chain cover phlok jok pen ihum a-cycle a-ojon ko-an do la ardi ko-an do i? Lim krehini thom si do-i bom mate ko-an lo ni. Lam abang ke doji di. Cover. Te lason aso pen ke cycle kekor pu ke dak Jengkha havar dolo ma mame? Do e dopo mane mate ne abang, non video kabonai pusi, mane lason lo pi alo. Ante la kekor ahut, ason ason long kekor pen varphit anung varphit pu ta theklong longlo. Te lason kekor ahut kopine iso dak paprin paplan iso son chono dak pine lason keso pine do ma? Oh, do do la pidi kecho ho moi ahut la iso dak abang paphrang kerung chenga ahut abang, kebi ahut abang, kerung ahut abang thangkhedetlo, kebi ahut abang, suki cho so ma he. Oh, la he. Yo, paklang tha so. I pu tha? I, i. Amar he. Ko so, so paklang tha, paklang tha. Ye. Wah. Hasun abang, dak chetlo suki cho ma rong rong ma he. Oh. Amat pu kebi ahut amat abang, vung chun chetlo. Ma e therak me-ong lahu pu amat heyok hangyang laso bala beng chet pot ta. Hem asor nangpupe ma? Pu e pulo, langno ong pulo. Oi. Ma. Choklo ya tame ning hang papleng nong kechoklo pu amat non abang e pusi dambomlo. Tangte, tangte nangpaklang. Tuli pam. Labang e rumal lo, mane lapu. La, aden dip long, panu si iso beng thu plin plin pu pi alo. Oh. Lasi non kabonai pulo ya. Yo, nangpaklang pamene de cameraman. Yo, kekor adeng den lang. Phit kira long. Yo. Yo. Oh, wow. Kado ta Richard ha. Ajur, jur, ajur, ajur, Richard tep. Wow, Bijoy na. Oh, Bijoy na. Bijoy na. Ya, oh, po. So laso thangthe ma? Oh, thangthe. He la. Thangthe vanglo bo. Hithe vanglo lo, mane kekor idea avip long he. Ching-ok dudur po, ching-oi ma mut po, pia. Oh. Ma idea dup long he, ching-ok tung tilu. Oh. Kekor cheng hode lidi sager si kor hala arjang chet. La bar di nai lo kadokave pen. Penang alim di bon la pipini. Plok pli kugi. Oh. Mal. Nyo theklonglo bodi. Don't try this at home pu alam dolang de areng lok pen. Nanglitum riso ejang atum a practice ave, a rehearsal ave di alangli sami ningkan kon ningkan pen lo kekor? Ningkan thom lo pining an. Ningkan kethom kordet aphisi la-an isi perfect level an nangkele. Penang an riso ejang atum ke bu menmen pu alang paklang un pusa neta paklangji pu bang try ri. Try pu sami nangtum practice tu, practice det le laso exercise bang klem tu is very dangerous di. Lake iso dumpling aphi ke lake mo ke duplicate aso lo chelogai ni. Kaprek kopi exercise dolang tangte? Oh, dolang non bang, chu kodali nopak la upload vever apotlo, amat non paklangpo pulo. Non paklangpo. Non cameraman. Jo. Ladak ke ilitum hem choboche, hem choboche lo pulote, hem ke ku nopak do nangji, di, risim do nangji, pu la isi angton do laplo dak ke. Rit kepan aphan nopak dolo, theng kipu aphan cho dolo, ali kibui, di, jo, ali bui aphan ku dolo, ku nopak cho do laplo. Lasi kadokave pen lin ko-an bak doji, nang idea? Lin phli si doi la, lin phli ma, lin pho ma. La-an do nangji di. Jo kedung arokom ma. Pilo kebipo? La bang, pu iri hong ni ta kali do amat iri hong vet pen lapu menmen parjap un lun theng pu laso ari control ring, apor aling lo. Ante mo chevang thujui te? Koson ni la bang chini lo mo ili. Te komantu pensi practice lo lake ante? La bang, ningkan thom lili lang chuning pensi pangcheng lang ha. Acha, lake nang risk pen lo ma, ma koson lo? La ne risk lo ho. Mo netum news pen nangpaklang ahut mo ke chechor pa-ok pa pulote. Lake. Mo netum adai tu. Tinang ne lo. Tinang ne lo, chethan dak tu. Neli malu lake adai. Ne methang masi adai je lo ne ma. Risk lo de lake. Ah, ne risk lo. Laso exercise abang ke lata neli suggestion lo. Ilitum riso ejang atum alangli Ronjit Teron akehai aphan theklong pen, labangso video theklong pen, social media along theklong pen, nanglitum mena hem along try ri. Try ji pusitame practice kenangsot menmen nanglitum laso exercise abang chomathari. La nelitum personal request lo. To tangte, korte nangpaklang un. Abudi theklong bo tarjen ateng lo. Pas ko lapu orang pu di ha. Sono ma, ne terek chani ma. Oh, sapsu dan. Oh, to. Paklang, jo. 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 Jo, jo, lang, lang, lang. Opaya. Bang control un, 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 pia de. Opaya. Ui, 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 koson ya lo. Chok bu. Arnam. Par non bang, ilot pu. Ha? Ichilot pu. Koson lo ke. Hei, chetrek ning bu. Chetrek ning lu. Jo, jo, lang, lang, cameraman. Cameraman, cameraman. Cameraman lang tha. Jo. Jo, lang, lang, jo, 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 lang. Lang, lang. Iri hong per ta control di. Opaya, lang tha, cameraman, adungan, adungan. Oi. Bo. Hala nopak jok kejok pulo. Klupu phu kapo. Oh, klupu phu de. Non ta koson ni kopai me-ong si lo ye. Jo, kejok lo di. Kejok lo ta. Kadu ya, Richard dang vedet bo. Chade mo. Oh. Chade mo. Mat la bang iri hong vet control lo, mane iri ta mo la bonai huri chinglok thupet, mahang si nangklo phukphuk bo chu pen anopak kodali. Kodali bang alak ni phu pada along lo nopak bang, ha chu bang ne dak ne mahang long ne mek long lu. Nopak bang dak ni thok long lu puri pu. Lasi son thom pangrum pet lo dak. Non kopi exercise dolang? Non dolang, ita plang kre-throksi. Dolang bar la paklang det benok ke pini kachihar lek hui hui lo. Sia. Oh, jo. La bang ko-an lin ko-an dopo? La, mane, 2 kg, si do apot, isi do ki pu bang atum than than para ehak atum abang lin thom pu. Oh. Amat kolo abang ne ahok ta ne abang akekom hisap nang do kiji amat lin thomkep ra phli pusi ne. Lin thomkep ra phli. Oh. La kopilo kevipo? La neso pen la ta kekori. Silo. Oh, amat pu rung kok pu pialo. Mo la dei la Karbi Anglong Live pen kepaklang ahut mo sudak phlin de koson lo ma risk lo. La ne lo la ta. Amena risk lo ke di. Oh, ne mena risk lo. Amena risk lo dei lake. Pare. Chethan nangkok titi lo yo. Eso det dulu la ithok ka dak la abang ardi jit mati. Oh. Amat eso det dulu. Eso abang ne abang pan important ui amat ithok si kachematha lok lo mo menta. Oh. To dap asapso try try lo he amat ithok artho abang isi abang chiduru ru lo ne pitong ne no su ula. Amat lasi eso abang ai. Choklo hala, artho pen abang nang nelo. Oh. Di. Man. Eso pen tong try po mande. Eso pen lo kali lapu eso korlo pulo pai tirong ko mati. Oh. Amat lapu ang jui ti bi artho pu ithok artho. Oh. Jon prengi ti dak ho. Ante koson lo risk enji ma en-e ma? Non abang ai ne methang endet pulo mane bang atum nangkelang duni aphan chonghong prong prang lo amat lasi non bonai pu pulo ne abang. Koson lo risk do kedo anta? Oh, ne methang malu lagi. Thang. Matha noi non ta apor lang. Oh, klem klempo ya ta. Klempo? Kadokave ta chedon lo ma? Tangte Richard from noi? Amat klempo de ho. Tangte to. Un ita. Un jo lang. Kelang atum si chinipo. To. La eso le la mane so so ta kekor ma mili active lo de. Oh. Idi ta paklem voi pelong ching oi ma mut pu. Oh. Ma kor thim pu. Jo na kekor paklang tha adung. Jo. Paklang ma. Jo lang. Nang nelo, nang nelo. Kopri nang deke nang. Oh. Kopri. Ne. Chade mo kadokave ta. To Teron asor. Nokbe ru. Oh, kadokave ta chade mo. Lin thomkep ra phli ardi si neso pen kerung lo lapen. Karbi pen ke kechengsi lo aso pen lin thomkep ra phli ita kerung puke neli nahok ta thekdun longle pin lang. Social media along punon nahok ta thekdun longle pin lang. Alangli helo kechengsi lo Karbi pen ke di long kekor pen pu aphi varphit ke theklonglo ta hala ke lin thomkep an ke ave. Di lin krephli, lin krehini chotji. Kadokave ta Richard tha. Amat labang e risk o ithok abang mo by chance un-edet long e ithok are pilo lapen artho ta chidu-etpo mare ithok pu hiduk rui pu pialo. Non ne ta hiduk hoi hoi lo. Thang. So non mane ta thangthe mo hopta irui pen long e mi. Non abang ta sapso so ulo yo. Oh, te lason klemver abe do kedo bo. Oh, do do. Oh. Lapu ke Sonjit pen Ronjit avai lo. Jo langtha, jaring kelang mesu kali. Jaring lo. Jaring lo. Oh, oi nangmen sono? Kasang po, Kasang Bey. Oh. Kasang Bey po. Kasang Bey. Kasang Bey. Kasang Bey po anchot ma. Kasang Bey pi pulo. Oh. Koson lo ante la, nang somar di Sonjit pen Ronjit di la-an kechepaduk di. Alanglitum aphan ke penang an social media along punon, YouTube along punon, penang an ariso ejang atum alangtum aphan theklong pensi isi aning cheparong pon, body kecheselam pon di, menai ok apran aphan. Pilo puji latum banghini aphan? Pu dekthe ta lo neli ke. Wang banghini ta? Oh. La gamsa choi chiplok jong. Klem tap klem phru ret pusi neli ke kipulo. Wang banghini ta? Klem tap rari pulo. Oh. Jo. Therak. Puat dungan bang. Therak ram mi ong klem tap ri pusi neli pulo. Jo lang oi banghini aphan ta jo an strong di. Jo alang ta body. Klem tap ri pa. Oh, klem tap ri pulo, therak mi ong pulo. Oh. Ba. Therak meme ong ajoine si pini ke ne tame Diphu pen vang nangkoklo. Kalang lo. Oh, non ke pilo puji osomar aphan di? Ok apran aphan mati lake. Lalo. Ok apran aphan lo. Pilo puji banghini aphan? Pu dekthe ta lo neli ta. Nang chinghon bo? Chinghon. Oh. Te la jaring ma lo nang selam pi ke? Ne mena si chena. Mena si chenam. Konat hithi pen lo? Ha, aphrang pachor nam lo. Oh. Ha, pumyong Phanglangso. Oh. Aman ko lapu apum Jangling abang bonai noi pulo, Jangling lo. Aman ko non asen kedo, pihur lok abang pusi dak jengkha kebonai thu. Ko-an lo anam ke-en ke? Laso ahut ke 1600 meyong meyang hu. Oh, non ke ko-an lo? Non ke 2000 pukok lo. Oh. To ante body chepaklang tha, abang, bodyguard jo. To body chepaklang tha, inda. Yo, guys. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen non mane nelitum kedo abang ke Jengkha mate dak ke Bamon Phangcho arong lo. Bamon Phangcho arong pulote, ladak ta ke Paphihup ahavar lo, lapu Jengkha ahavar ke. Ilitum kadokave ta chinilo, ilitum Kheroni pen lapu nangkelut pulote penang an ajak tovar sitame nangkave pen chenglok, meri hing ta non helang. Sitame dak arat atum ke kaike mata chonghong phrong lo sorkar aphansi tovar abang jasemet di, tovar me jongsi ave pulote rong rup kechingthur abang ke chiturokji. Lasi pini nelitum Karbi Anglong Live pen ladak nangkehumri mate ladak alanglitum pen pi apotsi pini neli along nangkedodun reng angjang ma pulote alanglitum ke kaprek kailo, korte banghini, banghini chinglit ta chinglitpik banghini ta. Sonjit pen Ronjit. Di, Ronjit abang ke akleng lo, Sonjit abang ke akibik lo, alanglitum ke Teron Langne banghini sitame. Pen alanglitum ke penang an aningkan pen lo, ningkan kethom sose lo social media along alanglitum a-video prekjek prekjek exercise, DC style hedi, rong rup exercise style alanglitum la Jackie Chan alam arjan langdunpo, hakoko Bruce Lee alam arjan langdunpo, haladak pensi alanglitum isi inspiration enlo, anke latum alanglitum video cheselam lo. Exercise ahormu ta ilitum la non modern gym along kedo dumbbell ke-en pen le alanglitum tricep ta bicep lahai ke cheselam kali, lahai six pack, two pack ta lahai ke cheselam kali. Alanglitum ke chek kethu pen lok, lapen ke inglong longjon karlu, kaike mata nangkehir karlu, nangkehir karlu, nangkehir. Lapen chek kethu pen loksi alanglitum ke body ta cheselam. Lapen alanglitum ke chek pen lason hompo, di, alanglitum ring kesanpo, son son alanglitum exercise ke prekpik prekpik. Pini ke lahai angton pen alam chingkiji aphansi alanglitum a-video penang an social media along viral lo, monetize ta monetize lo di. Aphrangsi nanglitum aphan Karbi Anglong Live channel pen nanglitum aphan lamthe isi ajai mek along nanglitum banghini sitame apor nangchipidun thekpo, nanglitum aphan akero pipajirlo. Aphrangsi, nanglimen ke? Nelimen ke Sonjit Teron pulo. Puke? Nelimen abang Ronjit Teron pulo. Ante, korte banghini lo ke di? Korte banghini yo. Oh, nanglitum aphan ke hithi burba le dam pusitame chinglitpik, nangli sitame baki enam lo pute ha aphansi baki hangser. Lapuson dolo ma? Lason abang avelang ta, nang lama Ronjit. Nang lama Sonjit puson aphan thek bang kom ola. Oh. La Facebook along nang lo pu Ronjit puson nangpukloi ti mane tovar dam seta nang bang lo pu Ronjit, nangsi pi ajar chepak nangklang lai pu lahai husi. Oh. Nangkarju mat neli ke Ronjit li di ko Sonjit hu pusi chethan ne ta halatum arji nangkelang bang chinglit upalo ha. Lahai lo. Te korte bang ko-an lo nangtum? Korte bang throk. Oh, sarpi sarbura amen ke? Nelipo amen abang Khonsing Teron pulo. Oh, diklang bo? Avelo, labang. Oh, kepai ke? Nelipai amen abang Kasang Beypi pulo. Oh. Te nangtum korte bang ko-an, bang throk angbong pen ke komatlo aklengsi adawam ke? Aklengsi ke amen abang Harmon Teron pulo. Lapen ako adawam abang Longki So pulo. Okay. Pen ako adung abang Deuri pulo, Deuri Teron lo. Oh, okay. Anke Mutiar, oh, Mutiar Teron pulo. Okay. Ako sodung abang lapu ne-ik lo Ronjit lo. Oh. Parlas neli Sonjit. Oh. Neli abang ke bisi lo. Oh, nanglo lo charli ke? Kacharli dak Dermokam yo, Dermokam si dun. Oh. LP school. Mat LP school anke? Charli rap. LP school dunlo mat ME along dun ha mat. Pass ado. Jengkha High School along MS 1 along dia mat dunde dak. Class 8 an sing ton ko kacharli abang he. Ante nangli ke ko-an class lo? Class 9 an abang ke porhi dunlo mat. Dak rong arlo school si dun mat thek arere kali, thekthe detlo, lake thekthe ajoine, khoros kelongle ajoine si dunde ningkan isivet la Jengkha High School class 9 kedun amat. Pu amat khoros avi pen penjat pen pen amat dunde det. Te nanglitum arong atumung thantha dak rong asar amen ke? Rong asar amen? Rong asar amen. Rong asar amen ke? Koson chini sida lo neli abang. Oh, Sing Phangcho. Oh, dan adon ko-an lo dak nangtum? Adon abang don 30 pleng pamelo. Adon abang. Te la mentu pensi exercise kepangchenglo laso example non la ilitum la video along nanglitum aphan nangthekdun long. Labang keklem abang arjiding olo he, ningkan 3 aphrang pen lo. Ma halaso ahut abang keklem padak jai ti. Ma la non ningkan 3 abang keklem, klempon ra lasonsi klempon verlo. Korte ti ta klem rap, korte ti ta klem rap pet pet ti. First ko YouTube alongsi kabor-i. Oh. Amat YouTube along bor-ilo, amat darong risomar atum sap sap charli do pichet pichet atum nangpingkhatlo, YouTube along viral ri tiko, amat Facebook along asapso viral chechet. O toko pute pu netum korte banghini chingvai thulilo. Para ne pen te la asapso YouTube, Facebook khuli thek muchet pialo neli bong ba. Amat labang ta khulidunlo, para YouTube, Facebook along nangchevar thu choklo. Para ako neli ta chevar dun thu choklo. Amat pu chuning abang viral lo, pu viral ta pan viral lo. La neli bong abang chuning pen viral piklo yo. Pen a million lo. Kolo abang lo millions kedam ke? La millions kedam me hala India pen Pakistan la ron chedan dun di laso ahut video semar dun. Holik along kechon ayat ma Pakistan pen challenge lo he ma laso a views ke-ong abang 3.4 M a views long. Wah. Mat a million kelong a video abang dolo he. Mat la bak ma challenge video pen imethang det a video ta a M along dolo. Sarita bak dolo. Koson lo challenge dun mesen ma? Oh, laso ahut hala India pen ta pupu ron chepho chir ho amat India pen ta comment do nangpipiklo. Ka viral ho ning rong lo. Mane a views follower kekam ason ani sing bong si 2K, 3K follower abang nangkamlo. Oh, non ke ko-an lo nangli Facebook followers ke? Non ke 32K abang, bang 32,000 lo follower do. Ante nangli ke? Neli abang follower abang 24K an lo. Monetize lo ma? Oh, monetize lo. Ko-an bak longlo arnisi bak poisa longlo ma? Arnisi ke long, viral up long, longlo. Pini sekai, mane sekai kep mane lili bon la one pice, two pice iti viral upload he. Oh. Pu-an nom lo me pi ret ri me chum lom chuning ateng long me u. Oh, chuning ko-an lo kelongdun ke? Chuning first payment 15,705. 15,000 ta hode. Nanglitum munthi tha. Hem tot lun pensi 15,000 kelonglo. La alanglitum exercise kechepaduk ajoine le he. Sitame kechepaduk pusitame bang ato ason kali prekjek ason alanglitum paklangdun theklo. Viral lo. Anke isi isi video alongsi 15,000 kelong lamso kalilo. Ke nangli ko-an long long? Neli kelong 9,000, 9,000 si longlo. Okay. Anke 9,000 longlo, anke 8,000 vet long pame abang. Oh. Hala 1,000 abang KYC ason lagi long amat. Oh. Ha bank asor na, nangthanpet. Oi. Non ke koson lo challenge mokha klemdun bomlang ma? Oh, klembom lang la. Mane methang undun meme, thek un meme, lason lang-on pop bang van challenge, lason bang klembom bom lang non ta. Lason interview nang-en bang dolo ma, phrang phrang? First time lang. Avepin nang lason bang non. Nanghumri bang avepin nang. Nanghumri bang avepin nang non first lo. Te nanglitum video la-an viral lo pulote pine gym asor, punon na KASA asor, sports ahin pen kopine nanglitum aphan kerap nangpilo ma? Non mane nangpipe lang thangta. Oho, nangpipe lang thangta. Pine gym ke, nanglitum ke nelitum nangtheklonglo chek pensi pu hopoi pai si nangtum exercise bom. Ko-an ningkan abang ke lake arvi janglo pute thu daprang ti. Sa ako cheselam nangkok titi di. Te nelitum ke nangtum aphan ke dumbbell ta nangtheklongle, kopine ita pensi rungji, kopine nopaku son pensi exercise ji. Pute lahai instrument nangtum aphan kenangsot di, ansose angsong level an kepalidun thekji aphan. Pulote nanglitum akerap mami aphan chohangji ma? Akerap kechohang, kechohang tu. Min la ha Karbi kirung ahormu lahai hu dote sapso ning arongji. Pini ki, lapulo neli ta pini kirung tap, kirung pru lahai ahormu le nangpejir te. Me ik seni pialo neli. Ilitum ke fitness angbong pulote politician fitness angbong pulote exercise kechepaduk nai ke ilitum ta Doctor Tuliram Ronghang CM, MLA sir lo. Alangli ke amena hem along masi gym dolo. Di badminton ta pathupik alangli ke, alangli ta penang an apek do di, body do. Pulote alangli ke lason kethek, jasemet exercise kethek atum kachepaduk ari sojang atum aphan penang an kerap do. Alangliphan pine puji ma? Oh, mane nelitum aphan ta nangrap te pusi neli bang lasonsi kipu kangtung lo pulo. No, lasi lasapso bak sitame nangrap po pusi neli ning chithilo. Ilitum penang an alam chethan di, pulote non ilitum ove kimi atum di jasemet hor kejun pen apor phalangno drugs kecho, drugs kecho ta inglumpik anlo. Ilitum Dongka punon, Denarong punon, Dokmoka punon, Bokolia punon, Diphu ke juiputlo. Di, non ke Hamren anta kangbaklo laso ahormu di. Pine tablet ta ho, di injection kechipi ta ho. Penang an riso ejang atum lason apor chephalangno, a-ok apran chephalangno lason dopik. Nanglitum korte te banghini pen pilo puji? Si strong message nangpudun. Lalo, mane non ove kimi atum ke lahai arki ahormu bang kecho bang heno la pini la lo kacharli ahin ta charli nangpo lapen la e-ok epran chepame aphan. Lahai ta klem bom bom la pini adap dap practice gym le kedam helo office ta hem along ta methang bor-i me lahai bang. Pilo puji? Neli ta lapulo, mane gym le damde poisa khoros ave, jat ave pulote hem methang along la chek ason chesemar nangpo, nelitum ason chek ason chesemar nangpo dak pu sapso practice bom bom nangpo lapen non nelitum ta lasi sap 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 ta sapso body kedo lo, pini kam keklem pen nangli rokrok, pini nani keklem dam pen nani chongdap pen nangli rokrok, lason adap arni sam vung verver lo. Ma lason klem te pusi neli bang la non ove kimi atum aphan kipulo, kipulo mane kipulo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alanglitum banghini korte banghini di Ronjit pen Sonjit akehai aphan choro parlo. Athema alanglitum a-video kelang pen penang an riso ejang atum ta isi inspiration enponlo. Lapen ke alanglitum a-video viral lapen alanglitum keselam alanglitum kechepaduk ajoine si pini itum Karbi Anglong Live pen an khelo sitame ladak Jengkha mate lapu ahavar sitame nelitum la-an arong atok tovar ta meme sitame nelitum gari motor pen kevang bor-ilo lapen pi apotsi nanghumri nangkok mathipi ke lalo alanglitum kejapon, alanglitum kepaklangpon, video pakepaklangpon mepiklo lapen India asor sitame theklonglo alanglitum a-video, Pakistan along anta laso alanglitum a-video thekponlonglo. Lasi alanglitum ansose di ilitum akhei aphan, ove kimi atum aphan ansose health aputhak di ansose keparung pon thek apor alangtum aphan choro parlo. Oh. To ini lun ta chok. Chok ma. Chok. Choro parlo. Ini lun ta chok om ta. Chok, oh, ya, to. Choro parpiklo. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan ilitum kardom chipilo, labangso ajai mek ington pon-ik kok nang. Kardom.